Мӗнпур лайӑххи ачасем валли девиз каллех хальхи вӑхӑтшӑн пӗлтерӗшлӗ пулса тӑрать. Республикӑра социаллӑ ҫивӗч ыйтусене татса пама бизнесра тӑрӑшакансене явӑҫтарма пуҫларӗҫ. Ҫывӑхра пӗр-пӗр стройка пуҫлансан пирӗнтен нумайӑшӗ мӗн те пулин япӑххи кӗтме пуҫлать. Телее яланах апла мар иккен пурнӑҫра. Тепӗр чухне ҫакнашкал пулӑмӑн усси те пур. Шупашкарти 137-мӗш ача сачӗ ҫумӗнче стройка пуҫланса кайсан ӑна пуҫарнӑ предприяти ертӳҫисем Валентина Кочурова заведующи патне сире мӗнпе пулӑшмалла-ши тесе пынӑ. Ҫапла малтанах вӑл тӗлӗннӗ. Каярахпа строительсемпе ҫывӑхрах паллашсан садикре шыв ыйтӑвӗ тинех татӑлнӑ. Халӗ вӑл яланах пунта. Хӗлле те малтанхи пек сивӗпе ӗнтӗркемеҫҫӗ кунта. Ӑшӑ паракан тытӑма тӗпрен юсанӑ, канализаци йӗркене кӗртнӗ. Пирӗн хулара ачасен ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсен ачисем валли садик суйласа илме пултараҫҫӗ. Хулара пирӗн 5 ача аталану садикӗ. 178-мӗш садик аталану садикӗ. Пирӗн ачасен групписем питӗ нумай теттесемпе, кӗнекесемпе усӑ кураҫҫӗ. Анчах та пирӗн ачасен урамра вылямалӑх теттесем, оборудованисем ҫитмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пире строительнӑй фирма ҫав оборудованисемпе пулӑшатпӑр тесе каларӗҫ. Хулари 188-мӗш садикшӗн вара ҫийӗнчех татса памалли ыйтусенчен пӗри чӳрече улӑштарасси пулнӑ. Вӑл санаторипе профилактика хурӑмлӑ пулнӑран кунта час-часах чирлекен шӑпӑрлансем ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ стеклопакетсем ҫывӑхри стройка шӑв-шавӗнчен кӑна хӳтӗлемерӗҫ, садикри микроклимата та вӗсем тӗпрен улӑштарнӑ.